Allora, ci siamo tutti in questo fantastico torneo videogiochistico Signori, il primo gioco del torneo videogiochistico Qual è? Qual è? Grazie, Momo Dimmi qual è E' da perdere Tokyo 2000 Sì, in prima serata In prima serata Tokyo 2020, signori Guardiamo veramente male Il sogno si realizza Velo tiro fuori, ve lo tiro Non ho accettato l'invito di The Real Mars Sono stupido, scusa The Real Mars Non ti preoccupare, è l'asco stream Puoi sempre farlo Oh, guarda il buco di culo Che stai dicendo? Ah, io mettavo Sofia Come Sofia? Stai guardando l'intro di Tokyo Non mi permetterai mai Siamo la mia, no? Eh, tu non fa domande Quando io ti farò Ti chiederò Perché c'è l'Org Farquat lì? Sono io l'Org Farquat Perché il mio è difficile da riconoscere Non so se lo riesci a chiappar Il mio è l'Italo Come avete personalizzato i cosi? Vabbè, ma io sono ben sette Ma se tu non hai capito che girano i codici Su questo gioco girano i codici Girano i codici di Sabaku Marzo, perché hai messo? Chil, chil, chil Pensavo non lo sapessi Quindi tiravava avanti Ah, ok Non passare un po' la titola Vai, Michelle Passare il giusto, forco di Michelle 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 Unziker Un calo svizzero Centrocampo Ma ragazzi, ma che gioco è? Ma non l'ho mai visto Quadrato, quadrato, massè Quadrato, non fa Il cucchiaio di un farquad Marzomi, sapeva come Nanico Ronaldo Come si vuole l'H con quadrato o con triangolo? X, X, X No, Freda, guarda il neonato Sembra che c'è il procione Tira, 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 tira Emma Oh, tiro No, di merda No No, credo Calma, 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 calma No, bruttissimo L'ha lisciata, l'ha lisciata E l'ho, no Non lo voglio vedere sotto un... Ecco l'ho l'Italo E' poter Bello Ma Marzomi, ma che portiere abbiamo? No, tì, insano, eh Vai che gliela levi Dida pre... Prebocciofilo No, no, se non toglie l'Italo adesso lo ammazzo Fai, con c'è me No, Gilbert Mamma Michelle No, ma la... Ma non mi seleziono i giocatori Ragazzi Marondo va due all'ora Ma che... Bellissimo Tira Mamma mia Mamma mia Ma non vuole entrare Ma non cambia in gioco Io mi grazie di tre Vedi pallina sotto? Pallina Brutta questa Ma... A te Dai, ragazzi Ma dai, ma... Ma si è un mifre, rotto Ma non c'ha senso Ma perché sono... Ma che cazzo fai? Stupido Porco Dio Lalla Bravo, ma sei... Ne ho nato Ne ho nato L'ho nato No Mazzesco L'ho nato Non perderò Non perderò Non perderò Non perderò Non perderò Ti vedo, eh No Sono un fenomeno No Ma con l'Italo Mi ha rezzato Mamma mia Fiammifero Mamma mia È un fenomeno Sì, ma vabbè Ma non ha senso Ma fiammifero Come viene quadrato Non troppo, però Il giusto Eh, si fiammifero Che fenomeno Vado a restare la prima È il fazzone È il fazzone Cattolo, il fazzone Che gol Incredibile Il capitano Porco Dio Lì Eh, questo era imparabile Fiammifero Ce l'ha messa tutto Che sta a fare sto pazzo? Bello No Mamma mia Che sfida Imperdonabile Premo quadrato E allora, ragazzi E allora È gol È gol È gol È gol È gol Sempre lui Il Lord Per favore La puttana No È lì, è lì, è lì È il potere Entra Vabbè, dai Mamma mia Che bolide Si fa così Il bolide Sì È di sinistra, però È infatti Bravo, Giorgio Calma Sì Non ci grava Non ci grava Neonato Carica il potere Tu Sei bello Sei bello Sei bello Vado al sollevatore Ma cos'è questa roba Dai, è l'unere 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 Non ci credo, no Leao Soprappeso, dai Oh, no Leao Sei un bidone E questo Stancisce Il primo punto del torneo 1-0 Portato a casa Il call ed out Mi ammazzo Non ho un gioco mai Questa roba Un disastro Ok, fammi vedere Cosa devo fare? Allora, chi va giallo E chi va verde Allora, chi può essere? Masse Masse Marzò, noi gialli, eh Eh, se noi andiamo giallo Dai, sì Cazzo Giallo è mio Un gioco delle armi Davvero? Sì A me è carino così, allora Ma come si usano le armi? Eh, devi andare Contro il nemico Sparico L2 Miri R2 Sparica Ok, ok Avete tutti due pompa, vero? Non esatto niente Ma scemo Non ho dato una mano Oh, sto ammattendo No, ma l'attenzione Non so giocare con un ammattio a fastiera Ah, no, regà È ad ogni round Tipo round e round Mo l'avete visto voi Ah, ma io stavo Ah, ma io pensavo di stare Guardare il Masseo Stavo a di me È un fenomeno Ah, ma è automatico Tipo Porco Dio Si è preso il cazzo Ah, mi seguo E devo deposegarmi Sfortunatamente Uccidilo, uccidilo Tu mo me devi dire Nadi che non è sbroccata Ma sei, ma sei dietro Ma sei dietro Ah, io porco Dio Ricarica Hai sei colpi, eh No, te sta bene dietro Ma sei porco Dio Inuto Fuglia del ragno Dio, porco Dio Dai, vai presto Dai, non ve sparo Dai, non ve sparo Non ve sparo Mentre l'altro buffone C'è uno C'è uno, c'è uno di vita Dio, cane C'è uno di vita Vete fa Manuxo Vete fa Manuxo C'è uno di vita Ma sei C'è uno di vita Non fa niente Non fa niente Non fa niente Bravo, siamo Sta qua, sta qua Ma sei, sta qua, sta qua Sta qua Sta qua Sta qua a destra Sta qua a destra Goloso Goloso Porco Dio O no Scappa Scappa Allora, io non so più questo qui Ma so questo qua Questo qua È il penultimo Eh, qua devo sta corto urbante Mamma mia La mia torre come brutta Madonna puntana Mamma mia La mia torre come brutta Mamma mia La mia torre come brutta No, no, no È un potere generico Per il prossimo Sono anche mappe nuove Comunque E adesso Ti prego Adesso Adesso Sedi tu Contro Gianmarco Quindi a prescindere Sono tre punti per Giammo E due per Bravo, Massè Bene, bene Bene, bene Rompicapo Milano badge Tutta storta Marzo Che cazzo avete fatto? È finita Ma regà È errore di rete Come errore di rete? Ma sì Ma io non riesco a sborrare Noi siamo tutti dentro Non posso più fare un cazzo Eh, dobbiamo rifare Io Ecco Ah, ho capito Eh, sì Frate Io Cioè, io che gioco a fa? Devo scrivere la storia Devo levar sto pezzo De merda da qua Bono E mette quell'altro Eh? Io sono pazzo Sì, sì Ti prego Prego Sì, ma metticela Mettitece Porco Dio Mettitece Ah, vabbè Sì Madonna che fastidio sta roba Però dai Eh, addio Manu Eh, Marzo Mi dispiace Questa è una brutta cosa Eh, questa è bruttissima ragazzi Bello Questa è buona Questa è buona Super Cos'è? Cos'è? Cos'è il monolino? Super zon No, ragazzi Disastro Questo lo è fico qui Sì, ma sei Tanca, ma sei Tanca, tanca Ma sì Eh, vabbè Va benissimo Ma sei Va benissimo Ci gusta, ci gusta Ma ma siete Direi Mori Mori E fai vincere C'ha più possibilità Nel caso Buona Fatto Bravo Qui ma sei piano Devi solamente pensare Dove mette Dove ha più senso Metti i pezzi E me è Ma Tirate Mezzo pieno Ma pensavo Non potessero cascare No, ho perso Vabbè Regà Dai Sto al decimo piano Mi vado a buttare Ci vediamo No Scusa Masseo Ma cos'è? Quello verde a destra? Sì Sono io Ehi E ti di così Non può È il Masseo Io lo incastreri lì Masseo No Lo dovevi incastrarti Ci entrava C'è Non ci entrava Cazzo Lo sai Forse andava fatto Vinci il Masseo Prima Ma Dai Ho vinto Dai Uno Dai Guarda che il Matteo Primo E ha vinto Masterclass Masterclass Hai visto Prima e secondo Giamman Giamman Il Messi Abbiamo vinto Dai Ragazzi Dai È bello Vederli così Sportivi Oggi Che bello Con il Giocavo Dal 15 18 Chiaro Fra Chiaro Fra Dici Chi è questo Che è passato Manuxa E' il Ninja Ho con le Sacre San Gennaro Mi sa che sia Dai dai Rotola sacco di merda E arriva Calma Bravo Massè Bravo Gran giocatore Devo Devo Il Masseo Fenomeno Madonna Manuxo stava per cascare Me lo tiravo fuori Sempre a godere delle disgrazie altrove Mamma mia Stavo per cascare Ma non so perché non crescono le palle Oh no dai lasciami a me quella palla Dai Ma guarda che pezzo di merda Dai dammi la palla Lasciami una pallina porco dio Ma basta Di darmela fuori Non ho amminato nessun orfanotrofio porco dio Buono Passati tutti o il maestro è morto? No Ma non l'ha fatto però No ma non intendevo proprio su Fall Guys No ragazzi che cos'è sta roba Non l'ho mai fatta Neanche io Ma è una corsa Sì penso di sì Ragazzi ma quanto è lunga questa mappa così Chiedo per amico Aia porco dio Non riesco a correre all'insù Non riesco a correre Yes It was taken Eh sì Aia Sì sì dai Oh che roro mi chiamano Marco sono d'accordo Ben tornati Che roro Tazboro Sono da testa da terrestre Eh non passo ragazzi Ma te che facciamo Noi siamo due E lui è uno Aggrava Abbiamo vinto No no che aggrava Teo Ma che figli di puttana siete Dai ma cazzo C'è pure uscita Hexagon Pena volta Però abbiamo Il dominatore di Hexagon Eccolo il dominatore di Hexagon Attenzione Il sergente di Hexagon Guarda quel ragazzino del maestro Che puzza porco dio Ancora di latte Bello bello Gianmarco dai Occhio sotto Sai perché Adoro Fall Guys Ma io sto nella mierda Sì Ho perso Ci sei tu? È tutto tuo Assisti Assisti È tutto tuo Aim assist È nella merda È nella merda Per favore Non piangere Non ci rimanere male Che noi noi ci conosciamo bene Oh Benbright Ti ha tagliato appositamente la strada Non vale Mettetenele in testa Mettetenele in testa È l'ultima partita che gioco Fer Maestro Godo È l'ultima partita che si giocherà Fer Dai ci sta Dai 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 Due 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 Dai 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 bravo Gianmarco Stavo guardando la persona Ma questa Ragazzi mi auguro che non valga